Тахана дуьнен чохь цхьаллиг цхьа ирс дац стаганна элчан некъан и тӀехь ца вазахь. Эхартахь цхьаллиг цхьа декъало яц тӀаккха къонахчунна элчан некъан и тӀехь ца вазахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан некъ хӀун бу? АллахӀ Дала Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «Ва ма янтикъу Ӏанил хӀава», шегара хӀумма а дуьйцуш вацара шуна и элча, боху АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла, «ин хӀува илла вахьюн юхьа». АллахӀ Дала шега дӀаала аьлларг бен дӀаолуш вацара шуна элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала Жабраил-малайке тӀе Къуръан хьоьхуьйтуш, АллахӀ Дала Жабраил-малайке тӀе къамел хьоьхуьйтуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара хӀумма а олуш вацара шуна Дала дӀаала аьлларг бен. АллахӀ Дала Шен сийлахь долчу Къуръан чохь боху: «Ва ма атакумур-расулу фахузуху, ва ма нахакум Ӏанху фантаху, ваттакъуллаха, инналлаха шадидул Ӏикъаб». Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шайна деана дош долу хӀума, Делан элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀума хьаэцалаш боху АллахӀ Дала. Элчано амар дина дош долу хӀума хьаэцалаш, элчано нехь дина дош долу хӀума хьадиталаш боху АллахӀ Дала. «Фаттакъуллах», АллахӀ Делах кхерийша. «Инналлаха шадидул Ӏикъаб», баккъала Ӏазап чӀогӀа долуш волу АллахӀ Дела ву Иза боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деанарг, элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана хӀокху заман чохь цхьаболуш болчу кегийчу нахана юкъахь чӀогӀа оьгӀаздаьлла элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ОьгӀаздалар бахьана хӀун ду, оцу наха шаьш оьгӀаздаьккхина? Хьалха заман чохь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис дуьйцуш, къамел деш волуш волу стаг волчу а доьдий, наха белха а боьлхуш, ла а доьгӀуш, элчан къамел схьа а оьцуш, хӀара-м Делан элчано аьлла дай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш, нах хуьлу. Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийнарг декъала хир ву, элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀахаьддарг декъаза вер ву, хӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен сийлахь долчу Къуръан чохь боху вайга массаьрга а кхайкхам беш: «Я айюхаллазина аману», хӀай Деле ийман диллина волуш болу нах, вайга кхайкхар ду АллахӀ Дала: «АтиӀуллаха ва атиӀур-расул», Далла муьтӀахь хилалаш, Делан элчанна муьтӀахь хилалаш, «ва улил амри минкум», шайн тӀехӀоьттина волуш волу, тӀаккха паччахьанна а муьтӀахь хилалаш боху АллахӀ Дала. Далла муьтӀахь хилалаш, Делан элчанна муьтӀахь хилалаш, шу Далла муьтӀахь долуш, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат дара хӀара-м, элчан суннат бен дацара. Хьалхалера наха элчан суннат ду хӀара бохуш хьаоьцуш хилла хӀума. ХӀинца хьо хӀума ала волавелча, ламаз тӀехь суннат дара хьан, суннат бен дацара алий дӀавоьду. Тасбихь даккха аьлча, и-м суннат бен дацара алий дӀавоьду. ДоӀа де аьлча, и-м бидӀат дара алий дӀавоьду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀанаш гӀоле дерг ламазал тӀехь дина дош долу доӀа ду шуна. Тахана ахь суннат ца дича, ахь рузбан хьалхара суннат ца дича, делха ламаз тӀаьхьара суннат ца дича, малхбуза ламаз хьалхара суннат ца дича, ахь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо доӀа делаш бохуш кхайкхийна дош долу доӀа ца дича, хьо элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маслийро.